Abakuru kuruga omu kitongore ekirikureebuuza emirimo ya gavumenti aba State House Economic Monitoring Unit bahikire aha ishomero eri baareebera okutangaara. Valiet Karyarugokwe, omushomesa aha ishomero eri nayoreka ngu embeera z'eishomero eri zibashobeire. When it comes to rain, to the season of rain like this one, we stop the teaching because the roofs start leaking and as well as the staff room. Ogu naagira ngu n'emiraarire y'abashomesa ni mibi ahabw'okuba ngu abashomesa munaana nibaraara omu nju emwe kandi nayo eri kubi. Even the female teachers sleep here with the cooks so we don't have the teachers areas of residence so they put up like that one. Karyarugokwe naagira ngu eishomero eby'okwegyesa za kompyuta nibabikora obwo bataine kompyuta n'emwe. We don't have a computer lab. We teach ICT here from senior to senior 4 but we don't have computers. We use theory to teach computer. Godfrey Nyakahuma, RDC wa Kabale naagira ngu ekyombeko kya miriyoni 800 ekyabaire kiri eky'okuhwera omu buraaro bw'abashomesa, kontrakita waakyo owa Quid Build Contractors Engineering Limited akakitsigaho kitakahwire omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na munaana. Kwonka kyenaku nti contractor obahaire okwombeka eri ishomero akairuka, yaheza kutwara sente zoona, yairuka yagyenda atombekere ebinaabiro by'abashomesa, yagyenda atombekere kamina y'abashomesa. Moses Bwengye Twijukye, orikwebembera eby'obwegyese omuri Kabale, naagira ngu bakahandiikira minisitule kuhwera eishomero eri ngu beitu na hati tibakabagarukamuga. Tukaba twashabire kugira ngu gavumenti, turashaba mu Ministry of Finance ngu etuhe sente ziringana 1 na miliyoni 800 kugira ngu turebe twabyombekera, konka at the moment titukabwine feedback. Amashomero ga gavumenti mingi omu byaro gari omu mbeera mbi kandi eki nikiteganisa entunguuka y'eby'obwegyese omu ihanga. Gashakwa Job Namanya omuri Kabale.